Apakah boleh sholat tarawih 100 rakaat seperti di negara Yaman? Sebagian orang melakukan hal tersebut. Hana warid. Tarawih nyang warid 20 dan nyang na warid di Madinah 36, ya. Karena di Mekah bertawaf setiap selesai empat rakaat. Jadi di Madinah geugantoe tawaf nyan deungon peuet. Peuet dua, peuet. Pakai lom. Laén hana, lapan hana, 100 pih hana. Mungkin karena di nanggroe nyan ureuëng galak ibadat deungon seumayang, geutamah sunat-sunat malam. Disangka lé ureuëng hana muphom tarawih. Gampông. Jadi hana tarawih kureueng dan leubeh dari 20. Keu ureuëng seumayang 100 rakaat hana masalah. Tapi kon tarawih.